ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ເປັນມື້ສຳຄັນທາງພຸດທະສາສະໜາອີກມື້ໜຶ່ງ ຊຶ່ງແມ່ນມື້ງານບຸນເຂົ້າພັນສາ. ມື້ນີ້ໄດ້ມາຕັກບາດຢາດນ້ຳຢູ່ວັດໂພນໄຊພີ່ນ້ອງ, ຈະເກັບພາບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປເທິງພີ່ນ້ອງ, ຍັງເກັບວິວລວມໆ ແຕ່ວ່າໃສ່ບາດຢາດນ້ຳ ຜູ້ເພິ່ນຟ້າວໄປລາໄປການເນາະ ເພິ່ນກະໃສ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເພິ່ນກະຈະບໍ່ໄດ້ຖ້າວ່າໃສ່ ອັນນ່າ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນສູດຢາດນ້ຳໃຫ້ ເພິ່ນຈະໃສ່ກ່ອນ ຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນກະໄປຢາດນ້ຳແລ້ວ ຟ້າວໄປລາໄປການພີ່ນ້ອງ. ອັນນ່າ ມື້ນີ້ກໍຝົນຕົກເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ສະພາບດິນຟ້າອາກາດບໍ່ອຳນວຍພີ່ນ້ອງ, ຝົນຕົກ. ຜູ້ຄົນມາໃສ່ບາດຢາດນ້ຳກໍຈະບໍ່ຫຼາຍປານໃດ, ຈະປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ, ຈະປະມານນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ໃກ້ໄປແລ້ວ ຝາກລົງຊ່ອງມັນສາມເທື່ອເດີ. ຈະໄປເກັບດ້ານເທິງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ພິທີການໃນການ ອັນນ່າ ໃສ່ບາດຢາດນ້ຳເນາະ. ກ່ອນອື່ນໝົດເພິ່ນຈະສູດ ຈະເວົ້າກ່ຽວກັບປະຫວັດທີ່ມາຂອງບຸນເຂົ້າພັນສານີ້ເນາະ. ນຳໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ, ນຳໄປເບິ່ງນຳກັນ. ບຸນເຂົ້າພັນສາຕາມຮີດ 12 ຄອງ 14 ຂອງຮີດຄອງປະເພນີຂອງລາວໂດຍ ຈະເກັບພາບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຍາທ່ານເພິ່ນເລີ່ມເທດເພື່ອຈະໃສ່ບາດພີ່ນ້ອງ. ເກັບພາບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Gotamaṃ buddhaseṭṭhaṃ devamanussālokaṃ pūjitaṃ jayaseṭṭhaṃ thāpitaṃ kheraṃ ahaṃ sirasā namāmi. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, ahaṃ vandāmi sabbadā. Sādhu, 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 anumodāmi. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ tu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā vacasā manasā ceva bandhāmi āsane ṭhāne gamane. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. ອາລາທະນາສິນຫ້າພ້ອມກັນເດີ. Sādhu. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya ti Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa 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 bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ໂດຍ ຫຼັງຈາກຟັງເທດແລ້ວກໍໄປໃສ່ບາດຢາດນ້ຳທີ່ດ້ານລຸ່ມພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນອັນຈົບພິທີ. ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຕົວນີ້ກ່ອນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ໂດຍ ເອົາບຸນເອົາກຸສົນມາຝາກທຸກຄົນເດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງຈັນທະໄລ Channel ເດີພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ສາທຸບຸນນຳກັນ ຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນຫຼາຍໆ ໂດຍ ຂອບໃຈເຈົ້າ.